お出口左側、1番乗り場の到着です。このプランドご案内いたします。分断丹後浦方面、普通列車西舞鶴行きは14時25分、ホーム変わりまして3番乗り場から発車いたします。なお、宮津から先、進行方向変わり、4号車を先頭に運転いたします。座席を回転される際は、周りのお客様へのご配慮をお願いいたします。宮津駅では14時27分まで停車いたします。まもなく宮津です。Attention please. We will soon be making a brief stop at Miyagi. Passengers transferring to Miyagi Line, please change trains at Miyagi. Thank you very much for using this train.